Bonjour et bienvenue sur votre chaîne YouTube Talbawiyat avec le Oustad Mohamed Al-Bukhari. Dans cette vidéo, je vais vous montrer les exercices d'entraînement et de l'évaluation de l'orthographe, l'accord du participe passé avec l'auxiliaire être. مرحبا بكل المتتبعين الجدد في القناه ديالي وكنتمنى لكم كل التوفيق والنجاح وكنتمنى انكم تزيدوا دعم قناه تربويات مع الاستاذ محمد البخاري بالاشتراك والضغط على زر الجرس باش يبقاو يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنقدم لكم وكذلك باش نزيدوا نكبروا القناه باش توصل لاكبر عدد من التلاميذ والتلميذات المغاربه وتعمل الاستفاده ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندير معكم كما قلت لكم غادي ندير معكم لي زيكزيرسيس دونترينمون اي دو ليفالياسيون ديال الدرس ديال لاكور دو بارتيسيپ باسي افيك لوكسيليير اتر دونك بداية غادي نبداو بالقراءة ديال جوغوتيان ومن بعد غادي نمشيو لي زيكزارسيس جوغوتيان هي لو بارتيسيپ باسي كونجوغي افيك لوكسيليير اتر ساكورد جينيرالمون اون جوغي اون نومبر افيك لو سوجي هادي عارفينها بان لو بارتيسيپ باسي ديال واحد الفيرب مصرف مع لوكسيليير اتر راه ساكورد يعني يتطابق مع ماذا يتطابق مع لوكسيليير او بيان كيتطابق مع لو سوجي يعني كيتطابق مع الفاعل اون جوغي اون نومبر يعني الا كان فيمينا حتى الاخر غيكون فيمينا الا كان ماسكولان حتى الاخر غيكون ماسكولان الاخر سينغولي لي تاع لاخر سينغول لاخر الا كان بلوري لاخر كيكون بلوري داكور ليكزومبل هو هذا لا دونسوز اي لو دونكتور سو سون بريزونتي او بوبليك هنايا علاش هاد ايل هادي هي اللي غلبات حيت انا كنلقاو هنا فيمينا هنا ماسكولين حيت الماسكولين كيغلب الفيمينا حنا غنشوفوها هنا سي تري بيان دونك لو سوجي لا دونسوز اي لو دونكتور سو سون بريزونتي اي او ماسكولين بلوري دونك لو سوجي راه في الماسكولين بلوري علاش لو ماسكولين لومبورت توجور سور لو فيمينا يعني لو ماسكولين كيغلب لو فيمينا لو بارتيسيپ باسي او ماسكولين pluriel présenté donc masculin singulier monté avec e accent féminin singulier tombé avec e à la fin masculin pluriel quinze de s féminin pluriel quinze de e de féminin et s du pluriel d'accord ou d'abord nous on dit les exercices d'ielna on va dire l'entraînement je m'entraîne yani atadarrab ou la atamarran fad je m'entraîne adna juge les sl la première question j'écris correctement le participe passé dans les phrases suivantes donc fad les phrases hado adna des verbes msarfin في الباسي كومبوزي ولكن عندنا غير لوكسيليير اللي مصرف غادي نزيد البارتيسيپ باسي غادي نزيد لو بارتيسيپ باسي صافي دونك ان غران نومبر دو بيرسون اون اتاندر لاريفي دي بيلرين Regardez, donc il y a le verbe attendre. Le verbe attendre, c'est un verbe du troisième groupe. Radin sarfo, yani radin kitbou hna le participe passé. Hou msarraf ma'aya, ch msarraf ma'a l'auxiliaire avoir. Donc le participe passé dialo radi tsalab u. Attendu. Attendu. Okay. Le grand nombre de personnes ont attendu l'arrivée de Pelham. Donc, je vous fais la phrase Moualia. La marche verte est le verbe célébré le 6 novembre. Regardez, non, le verbe célébré, c'est un verbe du premier groupe ou qu'est-ce que c'est le verbe être ou bien l'auxiliaire être. Donc, attention à l'accord. D'accord. Et nous allons dire l'accord. Donc, on a célébré. Comme un verbe de premier groupe, on a dit célèbre à accent sur le participe passé. Mais attention à l'accord. On a la marche verte, c'est-à-dire féminin. Donc, elle est là. Je vous ai dit, d'accord. La marche verte est célébrée le 6 novembre. D'accord. Je vous la deuxième ou bien la troisième phrase. Le bébé a le verbe prendre son biberon. Donc, on a le verbe prendre. On a dit qu'il s'agit d'un verbe avec l'auxiliaire avoir. Ou le participe passé, il est le prix. ما غنزيدو لو والو علاش لانه اصلا كيتصرف مع لو فيرب افوار او بيان مع لوكسيليير افوار اي لي فيربس كي سو كونجيك افيك لوكسيليير افوار نو ساكورد با ني اون جور ني اون نومبر افيك لو سوجي سا فاي شوفو لا دوزيام كاستيون جاكورد كونفونابلمون لو بارتيسيپ كونجوغي افيك لوكسيليير اتر دابا غادي نديرو او بيان غادي نحاولو نديرو لاكورد يعني نديرو التطابق ما بين لو بارتيسيپ باسي اي لو سوجي صافي ولكن غادي نحاولو ننتابعو صافي نو سوم اريفي لو فيرب اريفي لو فيرب اريفي سي ان فيرب دو برومي جروب اي سو كونجيغ افيك لوكسيليير اتر دونك غادي نكتب اريفي اول حاجه غادي تسلب اكسون وهنا نو شنو غادي نزيدو غادي نزيدو اس وغادي نكونو درنا لاكورد دونك نو سوم اريفي تري تو شوفو لا دوزيام فراز اي سون لو فيرب بارتير اون فاكونس ريغاردي لو فيرب بارتير سو كونجيغ افيك aussi l'auxiliaire être donc il s'accorde donc a dit cela ou à cela parti radin zidolo s du pluriel ça fait un des zidolo s du pluriel va être la phrase ils sont partis en vacances ils sont partis en vacances c'est très bien adna la troisième phrase et la dernière regardez je suis et prendre et nous avons fait prendre mais qui s'arrache mal auxiliaire être on a dit les je suis donc on a un maralat d'accord donc ce mixte bouger comme ça j'ai le verbe prendre Donc j'ai le verbe prendre, radin dirou, j'ai pris.
D'accord, j'ai pris au siège. Donc, il y a un problème, ça fait. D'abord, ndouzou l'évaluation et consolidation des acquis. C'est très bien. Je m'évalue et je consolide mes acquis. La première question, je passe du masculin au féminin en transformant les phrases conjuguées au passé composé. C'est très bien. Donc, je vais dire, le masculin, le féminin. Ça fait. La phrase. Je vais dire, ça fait. La première phrase, les garçons sont montés au premier étage. D'abord, les filles. Donc, les garçons, les filles, ça fait. Les garçons, les filles, je n'aurai rien dire. Donc, les filles, sont, on a monté, monté avec E accent. Je n'aurai dit là, ma razidoula, je rire S. Radin zidoula E de féminin, les filles, elles benettes, ou la fatayette, ou radin zidou. S du pluriel, d'accord, les noms bizarres. On va dire la phrase d'Yali pour le sourd. La dernière, on va dire que le homme blâme que tu vois maintenant. Ça fait, il y a l'âme ou l'accord de Dieu participe passé avec le sujet. Ça fait, on a dit mon père sait, regardez le verbe se régaler. Maintenant, ça marche. Mon père sait, donc Rita, Aoutani, c'est Tahia. C'est le verbe régaler, on va dire régaler, c'est le libre accent. ولكن واش غنخلي غير بو اكسون لا علاش لان غيتا فيمينا غتزيد او او دو فيمينا داكور سي بيان هنايا مامون اي سورتي ايير مامون اي سورتي ايير هنا ماسكولين هنا فيمينا عاليه عاليه اي عاوتاني اي سورتي داكور وغادي نزيد او دو فيمينا ما غنساش لان هنايا كنحاولوا الماسكولين للفيمينا وكنشوفوا التغيرات اللي كطرا اي لي غيغي ريغاردي هنايا الي Elle est guérie. Okay. خلوها ب اي ولكن غادي نزيدو لها او دو فيمينان ما ننساوش او دو فيمينان دونك هذا هو لاكورد هذا هو لاكورد اللي كنهضروا عليه في هذا الدرس ديال لورتوغراف ودابا غادي ندوزو لا دوزيام كيسيون هنايا جو كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او باسي كومبوزي يعني هاد لي فيرب اللي كاينين بين قوسين غادي نصرفهم فين في الباسي كومبوزي هما ما مصرفينش دابا داكور دونك اول حاجه نكتب لي فراز دونك هنايا لي جوور لو فيرب اونتري او ستاد هنا سي فام لو فيرب فينير بارتيسيبي ا لا فيت وهنا نو لو فيرب اوفر un bouquet de roses à maman. Regardez, les joueurs, comme ça, le verbe entrer se conjugue avec l'auxiliaire être. Donc, sont entrer. Regardez, c'est le E accent. Ouais, la kinradizido. Radizido S. Et là, je dis N, les joueurs. O. Stade, oh stade, dès la première phrase. La deuxième, ces femmes, le verbe venir aussi qui est conjugué à l'auxiliaire être, donc un dictif ces femmes, le verbe venir veut, ou bien comme ça veut. Nu, venu, on va dire zid e de féminin, là j'ai un homme de nissa, on va dire zid s du pluriel, un homme bzaf, ça fait. On a participé, participé à la fête, ça fait. Je vois la troisième et la dernière phrase, nous, le verbe offrir. Le verbe offrir, participe passé dialogue ou offert, ok, conjugué, mais l'auxiliaire avoir. Donc nous, on a dire nous avons. Nous avons offert, comme ça, pour Adinselio, un bouquet de roses, à maman, à maman. وبهذا غادي نكونوا سالينا ليكزرسيس ديال اليوم غادي نكون درت معكم صفحه 77 من الكتاب المدرسي بور كومونيكي اون فرونسي 5 اني دو لونسينيمون بريمير الى فيديو اخر ان شاء الله كان معكم الاستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته